Ok lawm. Peb cov tso tes thiab lawm. Txiav saum roob tej ko nkaj. Tsis tau. Niag nrog tsis rawv, tsis rawv. Niag kav nrog kuv niag kav, kuv niag kav tsav zes tsis hais. Niag tom no kub kawg dhau thiab kub ntev dhau lawm tsis tshua kav nrau tus. Tus tod kub ntev, kub ntev zog lawm tus tod tsis tshua kav caum li. Txoj fiv tej tes tej tes no ne. Koj txoj ya tej tes ne, txoj ya pov thawj hos. Txoj dhia pov thawj hos. Khawm nkaus. Tau ib teg. Mus nyob tom no kom nrov lawm tod. Tsis tau rov qab los, ya rov qab los. Tus ko tsis txiv, tus ko nyob ko tsis txiv. Tsis tsawg los. Siab ntev yog. Tes kam tshaj na. Tus ko yuav cov mov, tus yuav mus tom cov mov, khiav tus yuav mus tom cov mov na. Tus ko yuav mus tom cov mov, khiav tus. Ub, nej niam ko. Tus tom ko, tus tom ko yuav nrau tuaj na. Tom ko yuav xyuas, tus tom ko npau taws. Cov tom tej qhov muaj phab tsis muaj raws tseeb nyob me li ho. Hais ib yam cov tom tej niag tom ko na. Tus tom ko npuab qhov quav, tom ko tsis kav nrau na, tom ko ntshai os. Cov nyuam phaj ko laj sib nyiam los ua ko them los cov nyuam phaj ko na. Ua ko mas cov muaj cov niag cov muaj ob no sib nraus ntsis ob niag. Saib ya tiag, tus ko saib ya xwb tiag tus ko. Saib ya saib ya os. Nraum lub. Qab rho nkaus lub. Rawv teg lub. Rawv teg. Tus tom ko tsawg nrog mas nyom tes thiab raug pw kiag xwb tus tom ko. Nraum lub, nyom ob peb teg lawm. Nraum lub, muaj ceem kawg. Nyom lub, muaj ceem kawg. Nrau nyom. Rau peb tes tos tas. Ua los ntshav liab pleeg li. Peb lub tswb tim ne. Kuv tias kuv niag pom qab no mas kuv niag ces xaus kab twj ywm mog. Thov thov, thov qab no zoo them. Muaj ceem kawg. Me tis yuav tim tsuam mas tuaj seb lawm. No yog tim xib nrau mus thiaj hu tiag lauj. Txawm lawv mas txawm mas kuv lug thiaj hu. Kuj tsis ntev. Ib zaug mas tsis rho li. Tus dub tom no tsis tau to, ho tus no to ob peb kab lawm. Ob no kuv ntxhais, ntxhais ib nyuag thoob no, kuv tsis kheev thoob thoob nws, Cam heev na. Rau tiag tiag li os, ib zaug no mas. Cov tim no nrau kub luaj nrau mus npeeg na, ib mus npeeg na. No mas tim xib nrau tiag tiag lauj. Thoob tiag tiag lauj. Thaiv tiag tiag, xiab koj los nyob ze ze no mog, nyob deb li koj nim pom qhov tseem tseem ceeb es ze ze laj laj ntawd. Tuaj na, coj hlua tuaj.